Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Lux Auto Repair Service and Spare Part. Jadi hari ini kita servis mesin cuci Lux Classic PH263i. Jadi ini problemnya adalah tidak terprosesnya untuk pencucian awal. Jadi ini kita sekarang udah coba ganti modul. Jadi kita sudah coba ganti modulnya dan kita akan coba ngetes ya, ngetes pencuci. Oke, kita coba di cool ya. Oke, oke. Berarti modulnya berusaha. Oke, sekarang mesinnya kita coba cek. Ini sudah, airnya sudah keluar dan dalam tahap proses pencucian. Oke, kita akan coba sampai selesai dan semoga mesin cucinya awet ya. Oke guys, selamat bertemu kembali ya di video selanjutnya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.